Fita, oh, my fita, my fita, my fita, yeah. Fita. Naomba, samu unichi. Naomba, samu unichi. La pièce s'appelle L'Invisible pour la simple raison qu'il est question de quelque chose qui s'échappe, de quelque chose qui se perd sur un parcours. C'est un peu l'effet d'un avion qui s'éloigne devant les yeux et qu'on voit devenir de plus en plus petit, et puis plus il prend de la distance, plus il disparaît. Et alors je vais le dire d'une façon un peu crue, c'est un sujet sur une identité ou des valeurs qu'on perd parce qu'on a subi une certaine modification. Quand je dis modification, c'est un déplacement dans l'espace ou dans le temps. Moi, je pense qu'effectivement, la distance par rapport à une langue nous permet aussi d'avoir un certain langage. Parce qu'il y a la langue, mais il y a aussi le langage. Aujourd'hui, quand on va dans les banlieues, on est peut-être dans la même langue, mais on est dans un langage qui est structuré d'une certaine façon. Et je crois que c'est un enrichissement quelque part, parce qu'aujourd'hui, dans les dictionnaires, sont déjà repris des mots même en verlan. Le verlan, pour ceux qui ne savent pas, c'est à l'envers, quoi. L'auteur lui-même, Philippe Blasband, pour ne pas le citer, dit être étranger, c'est vivre en terre étrangère, mais c'est aussi vivre une langue étrangère. C'est baragouiner une langue, mais c'est aussi l'enrichir. Pour ceux qui ne le savent pas, je donne mon nom, si vous voulez, comme ça on se connaît un peu plus. Mon nom c'est Kabongzaoula Matanda Katangiri Kwanumba Kwahang Malimba Kwakuluka Kumponchi Chamawe Janagila. Ça c'est mon nom. Et mon prénom c'est Dieudonné. Mon adresse c'est Kabongzaoula Matanda Katangiri Kwanumba Kwahang Malimba Kwakuluka Kumponchi Chamawe Janagila @yahoo.fr. J'habite en Belgique et la Belgique est un pays qui se trouve au nord de la France et comme dans tous les pays du nord qui se respectent, il pleut tout le temps. Et les Belges y râlent tout le temps. Et il pleut et il râle et il pleut et il râle et même quand il pleut plus, il râle toujours.